zako koma nanunso muli ndi chiyembekezo kuti chisankhochi mukhoza kupambana. Ndaonerapo misonkhano ingapo mwina mukulankhula kwanu nanunso mukumati ife sitilola kuti tiberedwe. Ndimafuna tidziwe kuchipaniko kuti mwakhazikitsa njira zotani kuti anthu otsatira chipani cha DPP azavomereze zotsatira zitachitika kuti sanapambane chisankho. Njira yayikulu ndiyonena kuti chisankho chiyende bwino, pasakhale zofuna kuberana. Nditengerepo somwayi wapempha ainu ndi maobservers ena, tikuziwa zimene anzathu akukonza, tikuziwa zimene akupanga, tikuziwa malo amene apeza. Izileya ndikunenazi nzokuti umboni ulipo, magajeti ena asungidwa mwapaderadera kuti azipanga manipulate mafigures. Tikuziziwa ndithu ndi umboni omwe. Asulemani, izi zimene zimabweretsa chisokonezo. Asulemani, mmene mwayambira kuyankhula zoteremu simukuperekanso chithunzithunzi kwa anthu anu okutsatirani kuti zikachitika moteromo azanene kuti yayi tinadziwatu panali pakuti zakuti tinene kuti mwakonzeka ndithu kuti mutaluza chisankhochi muzavomereza ngati chipani cha DPP. Ifeyo kuluza mwachilungamo timavomereza ndipo tizavomereza, so long as zinthu zioneke poyera kuti yayi amalawi asankhadi ichi, ife zimenezo timapanga. Koma nkhani ndionena kuti kuluza chisankho mukudziwa kuti mwaberedwa zimapweteka, ndipo imakhala ngati kuti inuyo kukutalano lonse lija wina wangoliba. Ndiye ene ake amalawi reaction yawo imakhala yosiyana-siyana. Ifeyo ngati atsogoleri tikulimbikitsa m'misonkhano mwathu kuti tipange kampeni yabwino. Mukuziwa eneyo DPP sisogoza zikwanje, tikupanga ndithu kampeni yabwino yowauza amalawi mfundo zathu komanso mmene tifuna kusinthira zinthu. Chabwino. Zikupa amalawi kusankha amene akufuna, andife ndokonzeka kuvomera. Chabwino, tathokoza. Timafuna timve pamenepo tiperekenso apa kwa akunkuyu mukutimva? Ndikumva. Chabwino, apa tinafunsafunso timafuna tidziwe kuti kuchipani cha Malawi Congress Party mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuti otsatira chipani chimenechi azavomereze zotsatira makamaka ngati zitachitika kuti sanapambane chisankho chimenechi. Chipani cha Malawi Congress ndi chipani chimene chimatsatira malamulo komanso chimagwiritsa ntchito malamulo. Kutsatira malamulo ndekuti pamene chisankho chachitika ndipo akunena kuti mwalephera chisankhocho, titsatira zonena zokuti chisankho talephera. Koma pogwiritsa ntchito malamulo ndipo kuti chisankhocho sichinayende bwino, malamulonso akukupatsani mphamvu yokuti mukhoza kuwagwiritsa ntchito to address ma issues amene simunaone kuti sanayende bwino. Chitsanzo chake ndi pambuyo mwina kuja kuma 2019 kuti kuvomereza timavomereza ukhoza kukhala kubwinobwino mogwiritsa ntchito motsatira malamulo. Koma zimene zinachitika zija zimene osati ife kungozinena pakamwa koma kutsimikizira kuti ena apera chisankho ndekuti malamulo aja akhoza kugwiritsidwa ntchito monga mmene tinawagwiritsira ntchito. Koma kutsatira malamulo ife ngati Malawi Congress timawerenga malamulo ajoyendetsera chisankho ndipo timayima mogwirizana ndi malamulo. Anayankhulapo Asulemani ndikukhulupirira kuti mumamva mukulankhula kwawo amakamba kuti yayi koma zikuoneka kuti anzathu mmene akumalankhulira m'misonkhano mwawo sakumalankhula bwino, akumalankhula mokhala ngati kuti anzawofe akutichepsa komanso kuti anzawofe chisankho mwina sitingapambane zobweretsa ndithu mpungwepungwe mukulankhula kwawo. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pamene mwina mukumalankhulira pa misonkhano yanu? Ndana amene anapita ku msonkhano nkukanena kuti ayi ifeyo
tikhoza kuluza koma kativotereni ndani amene angapange zopepera za mtundu umenewo. Palibe amene angachite zimenezo. Kuli zipani zambiri ku Malawi kuno koma zachidziwikire zipani zazikulu ndi ziwiri, zina zonse zing'ono koma aliyense amene akampeza kuti alibe mphungu yemwe ku nyumba ya malamulo ukampeza kuti awina apita kusanjika. Inu munthu mungakampeza pa kampeni koma ndinazo kuti ine ndiluza kuti zipani tam'manja topanda ndi kansala yemwe kuti sumena sawina ndi kansala yemwe koma kuyankhula kwawo akuti president wawo ndi amene apambane. Ndizo yankhula zomati akuti awina ndi zimene nawonso nkhali ku chipani kwawo akuyankhula popita ku mpikisano umayenera kutsimikizira kuti iwe uchita mbere. Tsopano zina zimene zanenedwanso zokuti ayi anthu zoyankhula zathu mwina zosakhala bwino, tinene kuti process ya chisankho imayambira kutali. Achimwene anga Sulemaniwa ndi mmodzi mwa anthu amene amadziwa kuyankhula zabwino nthawi zina akadzuka bwino komanso pena zokhala ngati kuti zayang'ana kumadzulo akazikhala sanadzuke bwino. Iwo omwewa ndi amene amakayimanso pasanja nkuuza anthu zinthu zachipongwe za ena, mwina zotukwana zimene, mwina zonyoza atsogoleri akale mujana onyozera amulozi pakati apa. Zinthu kali zimene zija ona kuti zimangopangitsa anthu akhale ndika kukwiya kusamverana pa mfundo za kampeni. Ndikuyankhula kwawo kodina zoti tumayankhulana monyoza adzineneza kuti anthu amayankhula monyoza kuphatikizapo ineyo mujana anyozera amulozi ndikuti tosefe tidzicho sasonso zimene zili m'masomo athu tikalero kupanga zinthu moona. Anakamba apo zokuti pani ndondomeko zofuna ubera magajeti ena alipena potero zimenezo zoti zikhoza mbadzutsa mikwiyo ya anthu kuti kantima kosapanga accept kati kakhale ngati kadzalidwa kale. Nthawi ino ndi nthawi yabwino kuti maumboni amayakwanena aja kutulutsiratu maumboni kuti umboni uja ndi uwu akufuna apange zinthu izi kuti zimene zija Malawi Electoral Commission ndi ena aziyankhiretu kusiyana nkumati ndidati ndili ndi umboni sinautulutse koma tukhulupirira kuti agwiritsa ntchito zinthu zimene nkanena zija kupita chisankho sitingakonze kutero. Chabwino Sulemani mwamva amene alankhulira akunkuyu ndiupatseni mpata kuti muyankhepo kenako tipite kwa Benedicto Kondowe. Ine ndimaona ngati akunkuyu akanayamba kunena kuti zimene analankhula atepere sizinali zoyenera chifukwa ine inali reaction koma anyway tikudziwa ubale wawo pakati pa MCP ndi UDF indofika kabisa. Koma ndimafuna ndinene kuti mukumva ine umene akuyankhulira anzathuwo misonkhano akunkuyuwa analankhulapo pamaso pa president awo kunena kuti ameki akunzekera kale kuti azakulumbiriseni pa 17 akugwira ntchito yokubwezeresani pa mpando. Kanga kumeneko ndi kulankhula kwa munthu spokesperson wa boma komanso inu mwamva ena a spokesperson achipani akulankhula kunena kuti magalimoto ozakwera kolumbirisa tagula kale adakali pano ayamba kali kupulizisa nsalu akuti yokonzekera kusangalala. Tsono muzidziwa kuti kuchokera 1964 MCP sinawinepo chisankho payokha ndipo sizawini. Nkhani ndiyonena kuti kanaphatikizana it took 9 parties to remove DPP from government. That's how strong DPP is. Nde iwo akuonera ngati kuti akuziyerekeza kwambiri kuti awina kale osazikonzekeresa kuti akhoza kuluza mmene akhala akuluzira kuchokera 1964. Akunkuyu anafotokozapo kuti pachisankho munthu sungamanene zozilepheretsa umayenereka ulankhule ndithu chipambano. Inu zimenezi mumafuna zilankhula mwina motani? Kunena kuti ena wakawinira m'manyumba mwamawo I think ndikuwauza masupporters anu kuti owina ndifeyo palibe kuluza, which is wrong. 1 2 kunena kuti tagula kale magalimoto ozakwera kolumbirisa, that is kuwauza masupporters anu kuti chisankho tawina kale palibe kuluza. Kubweranso kunena kuti nsalu taziona amba kale kupulika nsalu zokonzekera kuti awina kale. I think that is wrong. Chifukwa tili mu democracy. Adikire sakudziwa kuti Malawi aganiza chotani.
malizasi akatuluka aziyamba kagula magalimoto ngati awina, aziyamba kapangisa nsalu, aziyamba kunena mwano umene akunena mu misonkhano. Koma choti aziwe ndiyo kuti MCP payokha sina awinepo chisankho. Iwo kwawo kumakhala kuluza, azikonzekeranso kuluza, aziyauza anthu awo kuti ulendo uno tikupita tokha tikaluza, tikonzekereni mmene timapangira kuchokera 1964. Moses Kunkuyu, mwamva mmene alankhulira Suleiman, mukhoza kuyankhulapo zotani? Programu ile amalawi chimene angafune kupindula ndichoti nazo kuti zipani zikuluzikulu zikuyankhulapo pa nkhani yokuti kodi dziko lingakhala mtendere chisankho chikachitika, osakhala kuti wakutiyo sanawinepo chisankho wakuti fazikatero ndekuti tiyamba kumanena zokuti kumakhoti kuli umboni okuti aSuleiman ndi chipani chawo adabera chisankho ndipo anagamula. Palibe umboni wokuti tinabera, palibe leya inuyo mukuziwa mwachite koleta ndunawo, palibe umboni wokuti Suleiman nakupatsani mpata kuti mulankhule, munalankhula mphindi ziwiri, aloleni Akunkuyu nawonso alankhule mphindi zawo ziwiri. Akunkuyu mwasala ndiye minute 30 seconds. Ndimatero kuti isakhale baba lokuti adibzipani ziro zane. Remember when you called me utaninazo kuti pabwera Suleiman ndima reservations. Sindimapanga engage mwina muzinthu zimene sizipindulira Malawi. Kati ntawuza Malawi kuti kodi chisankho chikachitika chipange react mwantundu wanji kuti zitakhalisizida ende bwino. Nkhani imeneyo ndi imene nkhala amene apanga sponsor program yakhondofanizira wauza Malawi. Ngati Malawi Congress Party tikuwauza anthu athu kuti wina zimene ADDP akuwuzanso anthu awo, zimene zipani zonse zikuwuza anthu awo. Ichimo kutero akamanena zokuti ipo akamajekete kaya chimimba ukalowa kundende Akunkuyu mukalangira tibwere kwa Suleiman. Lera pempho ife ngati ADDP ndiyonena kuti mu gemu mumakhala referee, mu masankho awa referee wathu ndi mmene pempho lalikulu kuti chisankho chiyende bwino, kusakhale violence, kusakhale anthu kukhumudwa. Ndikuonesesa kuti chisankho chayenda moyenera mwachilungamo, komanso mwati aliyense waphunzitsidwa nazo. Sipazakhala chifukwa chokuti ena ayambire ziwawa, koma zikumakhumudwitsa tikaona kuti malamulo amene akumagwira ntchito mbali imodzi. Leya mwaona zulo anthu atandandana pa Reserve Bank akumagwira ntchito mbali imodzi motani Suleiman kuti mufotokozere bwino timvetsetse. Ameki akanapanga chani zimene zimachita build up anthu mkwiyo kumati kodi malamulo azigwira mbali imodzi. So ife tikungopempha level playing field, transparency, izozo zikachitika bwinobwino ife ndikuphunzitsidwa kuti zinthu zizayendesedwa bwinobwino ndipo taluza. Ife ndokonzeka kuvomereza, ndipo masupporters athu sina violence, mukuziwa kale chipani cha violence Malawi muno. Olemekezeka Akunkuyu, mukhoza kuyankhulapo zotani? kuyankha pa funso liti pamene alankhulira ndithu Malawi Law Society komanso zimene alankhula posachedwa pompa Suleiman kuti inuyo mwina nkotheka ndithu kuti mwina simuzatha kugwirizana nazo zotsatira zidachitika meneno simmaganizira mwina njira yabwino yochitira handle situation imeneyi inu mukuona kuti ndiyotani komanso ndilokhutira ndi mmene zinthu zikuyendera Suleiman apa kuti zina ndi zina inu ndokhutira ndi mmene zinthu zikuyendera komanso njira yabwino imene mukuona kuti inu MCP mutha kuzagwiritsa ntchito